Bueno, y si necesitas encender el aire acondicionado, solamente tienes que presionar una vez y aquí tendrás una luz verde, lo que indica que está encendido. Y con estos botones puedes cambiar la temperatura, este para aumentar y este para disminuir. Y si nos visitas durante la temporada de invierno, también puedes cambiar la opción al calentador. Simplemente debes oprimir este botón hasta que aparezca el sol.